Au CCE, moin lé dan la komision égalité des chances. Alor, mi rèv de plis d'égalité dan lékol. Parske na ankor in bonpé zafèr pou fé pou ke nou rotonm su in mèm pié d'égalité. Selon landroi ousa nou sort, su La Rényon mèm, le nivo sosial nout fami, nout kozé, nou ansort pa nou parèy, mé i devré pa, é pourtan lé konmsa. Plis d'égalité dan laksé o soin égalman. Linégalité téritorial lé souvan pointé du doi. Par égzanp, le délé d'atant vari selon le lieu de rézidans, san parlé de la difikilté dan lé déplasman pou alé se fèr soigné selon la zone. Mi rèv d'une alimantasion pli sèn pou nou tout La Rényon. Kosa nou manz néna in insidans dési nou mèm, dési nout santé, dési nout pèrformans lékol, in, la mi imazine marmay. Nout péi néna lé resours k'i fo pou nouri anou sènman. Fo nou aprann é fo nou insit la nouvèl zénérasion élèv a alé vèr nos produi péi, ke lé rekoni partou dan le monn é dabor par nout bann zarboutan. Mi rèv d'in monn ousa nou arèt baz loizo par son plimaz, parske in zoli packaging i di pa nou ke sak néna dedan lé bon. Alor mi ariv su la kiltir La Rényon. Mi rèv d'in monn ou la kiltir nout péi i rann anou fièr. Ke nou sa oir Marmay de Grégory Lucily o sinéma avan d'alé voir Vaiana. Ke nou sa oir sak nout bann zartis nout péi i fé dan téat, dan sinéma, dan la mizik, dan liv, pou ankor mié apréandé sak i sort déor é ki aport anou osi bonpé. Nou lé La Rényon, alor mi pans ke sak i sort shé nou, i devré èt aksésib an premié, pli fasilman. É riskab sé sa mèm va èd anou a ouv anou o monn. Kan nou koné ousa nou sort, nou koné ousa nou sava. Mé tousa i pas par la kokonstriksion de politik piblik, linguistik é kiltirèl. Na in sizé ki tien amoin a kèr, parske mi reprézant l'UFR, l'Union des Femmes Réunionnaises, o CCE. Alor pou moin, la lit kont lé violans fèt o fanm, mé osi la lit kont lé violans sèksist é sèksièl dan le milié kiltirèl néna in plas inportan. Alor oui, mi rèv d'une lit pli éfikas. Mi vé voir la fanm rényonèz pli serèn, pli épanoui dan sa vi pèrsonèl é sa vi profésionèl. É sa, i pas par la parité dan nout kaz, dan nout travay, dan lé zinstitision é dan la sosiété. É la plas de lanvironnman. Kan nou viv dési in tèr osi rish ke la tèr La Rényon, nou la anvi de protèz ali, de prézèrv ali pou sak i ariv apré é pou nou mèm osi. Par le dévlopman de mod de déplasman pli dou, in abita adapté, in aménazman du téritoir armonié an akor avèk lé partikilarité de La Rényon. Na in afèr ke mi kont rogard de pré osi la. Sé sak i spas su lé zékran. Nou tout lé ékspozé de nout plin gré, é malgré nou souvan défoi. Alor mi èmré in méyèr édikasion a limaz, in priz an kont réèl dé zanjé de l'IA, l'intelligence artificielle, é du dévlopman dé zindistri kiltirèl é kréativ. Mi rèv Alor, an konklizion, sé larmoni dan mon péi ke mi viz. Pou y arivé, poukoi pa s'édiké ankor, se kiltivé, mié ankor, viv dan in anvironnman sin é métrizé an tèrm d'imaz, inklizif nimérikman. Si zot la bien ékout amoin, zot néna le fil rouz de la feuille de route du CCE pour les années à venir. Une instance qui porte la voix de la société civile, alor nou ouv la voi. On a coutume de dire au Conseil de la culture, de l'éducation et de l'environnement que tout problème est culturel, toute solution politique, les conséquences qui en découlent économiques et financières. C'est une autre manière de regarder le monde. Elle modifie radicalement le prisme de la pensée en plaçant l'humain au cœur. Et pour le CCE, l'humain réunionnais, le créole, dans son manière d'être, dans son environnement, dans son manière de penser. Finalement, le CCE, c'est la représentation d'instances qui agit dans l'ensemble des champs couverts par les commissions et les travaux que zot i mène sur la société réunionnaise. et il joue un rôle fondamental dans l'éclairage et la diffusion des idées au sein de la société civile, en défendant des avis et en contribuant activement au débat sociétal. Nou koz si nout sosiété, nout manièr d'èt, sak nou vé fé. É sé pa sèlman le CCE ki fé sa. Néna in takon konsèy, instans, group de réfléksion, isi La Rényon, i fé le mèm travay, le mèm démarsh ke le Conseil de la culture, de l'éducation et de l'environnement. Le Conseil économique, social et environnemental régional, le CESER, le Conseil économique, social et culturel, le Conseil scientifique du Parc national de La Réunion, les conseils de développement des intercommunalités, les conseils de jeunes, de sages, de quartiers, des collectivités et des communes. Néna in takon d'moun i réfléshi si La Rényon, i réfléshi si koman fé avans La Rényon, si koman mèt anlèr sak i fo mèt anlèr é koman alé pli dovan. É lidé i pouré èt, in zour, de mèt ansanm tout bann demoun i réfléshi la, dann in gran zafèr, in instans kolèktiv, in kongré, pou propozé o désidèr, o politik, nout manièr de rogard nout péi, nout manièr de voir ali, nout manièr de dir koman i pouré, ansanm, konstrui in afèr pou alé pli loin, pli for.